ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯁꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯝꯃꯔꯤꯒ ꯁꯨꯞꯅ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯪꯔꯥꯅꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯆꯤꯡꯕꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯅꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯜꯂꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯛꯄ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯝ ꯁꯅꯥ ꯃꯇꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯃꯀꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯀꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯅꯃꯨꯟꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯣ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯉꯪꯔꯥꯅꯔꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯕꯨ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯨꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯅꯥꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯦꯜꯂꯔꯕꯗ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯔꯕ ꯐꯧ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯣꯏꯆꯥꯏꯅꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯦꯜꯂꯔꯕꯗ ꯃꯃꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯩ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯗ ꯂꯩꯔꯕꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯨꯡ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯡ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯝ ꯎꯠꯆꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯨꯡ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯖꯩ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯇꯨꯏꯟ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯍꯩꯗꯕ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯛꯂꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯏꯁꯦꯝꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯏꯆꯟ ꯆꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏ ꯇꯣꯏꯟ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯎꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯈꯣꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯂꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯍꯟꯒꯦꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯆꯠꯆꯥ ꯂꯥꯛꯆꯩꯔꯥ ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣ ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯉꯨ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯊꯧ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ 6 ꯁꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯁꯅꯥꯉꯧ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯁꯅꯥꯉꯧ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯀꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ
ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯆꯦꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯌꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯧꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯂꯥꯎ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯀꯥꯔꯛ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯃꯤꯅꯨꯈꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯃꯤ ꯃꯩꯍꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯥꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯁꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯀꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯅ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯞꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯖꯕꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯊꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯛꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯕ ꯑꯥꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯊꯤꯟꯈꯥꯏ ꯈꯔ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥ ꯁꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯉꯪꯔꯥꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯂꯦꯡꯊꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯊꯤꯟ ꯈꯥꯏ ꯃꯅꯝꯕꯨ ꯅꯝꯃꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯤꯆꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯃ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯒꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯄ꯭ꯔꯞꯆꯦꯜꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯛꯅꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯊꯤꯡꯈꯥꯏ ꯇꯩꯔꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯥꯎ ꯎꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯐꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯜꯂꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯥꯕꯁꯤ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯨꯊꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯏ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯛꯈꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯁꯛ ꯅꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯌꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ
Mamut siyang na hairabadi. Nagpo ay na mafamsiday na tuway paudi hing na tadok igani. Asi kagda sunatana. Nahakla ay yung nangarang. Matil taret saningi haidana. Sakri tauram ni hairibado. Ay, nipi sa. Mangdalay riba ni pa sila yengo. Matil taret saningi haidana. Ngarang hairam ni hairibado. Mani haidana. Makinupi taret adana siya. Makutin na na. Akiba may tungpul. Pangan mana. Nakoy silo. Amay ba tolang imitam layibag si mamanga sila. Ni pa si lak na lang sin ko. Napi maraka sila. Nga sili sab itik kangal lagi. Ay yung mong mairan gaya lakpi riba kunjasing. Mafumasidagi masileng bikin. Ay ni pa si warak pa do. Mayang gimit mang magtana. Namitin ay yang biyo. Kanamata mafumkong famleng bayaroy. Karong udok pusyan kay. Karong sumatang-matang sari kandana. Nga sili. Mamangi matam na mahang may chikibang famasida. Aroy bitay na amukta. Kudong sab panglinga siya. Pangan ba siya yahuragay ningdra. Maksuyara dra. Pangan ba amay mahang nakal da. Lip na. Karong udo hausik di. Mamay tayo silibalay ko madisu. Napi kuzok hiklaga. Mamay do loy na magtayto. Maki masyada. Yet siliba fiya do. Lau tok na. Hanagi maki pizola do magsiyek na. Karong mahak ni haibul taklami. Madu uda. Tili ba kunja singa do sungat pa ni. Pangan mana. Nang oire. Nasagi natwa hing na bagi damakta. Ay ifam dagi chenja kraba. Hantak mukti na haksin bagi kudong sabat pireroy. Amay ba tolen mo palaga ay na wasak libasin. Nang kudak asida. Nangagsama do. Poidat laga ay na hat kadamani. Naki iki nga do. Ay mapu oire ba tolen de katcha do. Ay ning ba tung lagi. Asi hayaga pangin mana sensilu nga. Karong gi matabak do. Makut ani do tashi laga tawman. Karong do lay mai tata si laga tay. Ado makut handi. Fuk law na hawalak laga. Makwang me laga amuk lay. Karong ngay ko pangan ba. Ni pa masyani. Sira ba susi sang labasu sang. Hantak mukti ay. May lay no siya laroy. Ado wa ay na nangi na fam da kut hadrigi mamang magtida ay na nangonda karigumba amakakti haigi. Haiga dori basi sangiyeng punsigi sangiyeng nang na masibo hana yabi ba tarabadi nang busu ay na matik mataw na layba mapangal kan mamiway haiba do yaragan. Pangan mana. Yengo ni miyam miki tiya sina. Siyan bayana bagidamak matway hing na bagidamak tataw ba hawrakli. Pangan mana. Aha. Ngang masak petawagum. Adum na ningay sangda na bahong na bra. Pare, matam tintaran hayo. Ay mukpangan kan ba? Ay nagayamuk yam na ngambagi hayo ba? Siramday na fam na di kangal lagi. Karong, iya mukpangan ba? Ay hayo lagi. Nang napanggal na tik na yaido. Ayam na kali asyuki matik kali hayo sa batar ba? Namang magtadalay ba? Amay ba tolen gimitam masi. Masibu puklaga thangye hairaga naki sumang matol de tham madu oi batar bani nangi na pangan kalle haibdo ai yaragi pangan mana kari sunat rabat habak asibo ai ngonda bu taw hai jaba sai amai batolen gi mitam masi aina fukle hairaga ai sumang matol sida ba thamki pangan matu prap sang maki makut yet adna lam laga pai aduga arai bit adna muklaga Amay ba tolen gi mitam do mahang na pukat laga mareng bana hap ga pu shaw khraba mitam do aduga makhoi sumang matola du da thamla madu ubada kunjami ya madu su ngamle miki thie se misela se halo haidna lausilak lang pangan madu su karong sibo hat ge haidna sensil karong ngai kho pangan ba nang nangamle haibado ay yargi aduga nang nasu aingonda karigumba tabak amati hay aygi siramday matam masigi mamangda ay na madubusu pangtok serabdi pangan mana nang nabu karingam zagadaba tushon manchonaba shub na tangi kabo kayi on mangamba na haknasu aha yengo kunjamiya ngasi ni pasi matik tok na lak naragi isam na hat ka dabanati lena dana miya mangda hat ka dabani ay
kabo kay lango lauba nang di saing sab umanggi san aduna nang ngamba tarabadi yengo ay taloi taret sumang asida kauna fakutana pareng sana family basigi marakta nahakna taloi am hek da khallaga apamado khudak asiya miya mangda masa se segai ga sajo madubu nahakna ngamba tarabadi aina amai ba tolengi mitam phuklaga isamagi sumang matolda khilladuna nangbu aina ngamba sakhi basi masibu kokso asumna haibdigi karong ado khudak asida kabo gai onkhri adugo mak u thagran song song ga paisilai mak na tamli basi pangan basi taruk subin nipi asibun mahak na mathel taruk subada sanangau thong ba haina haikiba madu disabasu pangluroi dabani madugi mutta pangan bagi taruk subin nipi asi oina saragi hai mak song sinkri pangan makwang mi laga ha ha haina nokli kabo kay olaba karong na song silapa sen silapa do ubada taloi taret adudi imung adom na matang sen sinakre taret subi amadi taruk subi dudi mangol gi dhari kakat pada khudi tijendna mangol adu prang uplaga sitlaga ta karong ado sumang mayai yauksin kre madubu ubada pangan ba masada singnaba fauri maksu nokla mamai thong ado hanjelaga amna thuna sen silaklam mahangna khanbadadi karong asina magi taloyan masak mataude hena sangkholabi ing taklabisi masibu satho khigani haina pangan masina khanbani magi taloi tarit subagi ahlasi mahang minung sikhara watpa mahang na pamdaba nungsiba watpa nipi yamaka masibu saji khini haina khanbani adubu taloi tarit subi amadi taruk subi mahang nungsi jabi anawu oina phangja khibasida tam khibaduda maksu phalongna songsilakam aduga karonggi mama yedo pairaga makni yali adumakpu mahakni yanba ngamdri karong aduna chongsilaga pangan magi taruk subini piyado mangak samadu da hana yakun tanasi adu hut lairaga mangak samadu faitalaga mangolgi kasiladu da lakna langsinkri thangna bomikupta masagaladu lamlaga mache chegaidno makhong na bukot makhut na bukot maya na segai tauraga mathabang mabuk marilado pungse segai raga khudak asida masit kabo kai olaba karong asina sar madu ubada pangan mado khang ngamdradna mitlo pirang yahawi khulla sida leiriba khunjam yamsu maklak nikpani makhoidi kinabana mafamasi thadok ninglabani adu pangan bagi ya thangna thadok pa yadana lairi urau tharau kappalaw siyang mari karong na masin mayado iking itay raga taret subi nangde aina sabiraro sangjakro nayum mong banaran yay kanunda pangan ba haujikti nang na ayong ngam kibagi aina su nang na haibadumak ngambadagi ibani koknaredana ibani yanari nahang na kanglibaduni sumang matolgi kangin pam haibasidi mi asiba tangdokpam mi asiba tampam ni haina na kanglibanatra ahingba amaiba tolengi masam mi haina ningjariba tolengi mitamak asibuna na tanglaga nasamgi sumang matola sida tamlabani amaiba tolen basunhakna asibani kari sunati haina na khallabanatra nakina famda tolen bun ningjabagi tolen bun thawai tana khanjabagi pum namak pungmang labani khudak asida ai itaw amai ba tolen taibang sembi mama pu mahaki lango langdai oiri mahaki thausalan na famdagi mang khrabani na nang busu aina haujikti tara haina khudum sanmang ngamlagani ha haidana noklaga karong ado taibang miyoi bagi saktam do onthokri aduga songsilaga pangan bagi makhwang da kiri ba khwang sit ado nakal oi to sit na pail masadu laira karong pangan dolak na lang thurak phanasana pangan madu tai makhoi ingkhol maya idu patrak launa tani khunjamiya madu mahai launa rakli adu pangan mana ya ba piri faudi manaya mata manakta sanglat pa yadri bani manai singa desu makhya sigga makuta khulai de sina payagalai pangan ba masada tarang na mamit tanan pain hawalakli adu makhya siglaga karang launam haiba nang na lau thak laga ayong siri mang taklaraba
타와이망니 간자리바 따로이 따룩 수비부수 나학니 이망 먹듯 샤와바 아이망 nakkan mga mahudra asikag ta sunat na ay gimapuha mga ibatolan imitam magpusyumang matol na tangzilhan doon ay na mahagputaw sade ay na miyamang sinuut padanat na mapumahang na fawag kalan kiwa nang sililiyam na tararoy ay na mga songsil laga karong gi masasidaw naman adu karong adudi pangan man na masada nam labasu mga mukhalak to taray na pangan madubo masasagan upayraga lak na langba horari saruna sabmitam ko takayada tayang na mahak na lak na langiba iyeng bada piwa mamani miya madu sungak na rami nga sidi pangan ba koyum lay mapangal pangan kali hay na ton kiba pangan na mahak asi taray ba amadi oirari adu pangan ba asyam ba amadi nati makpo apang musiraga lausin na karong asina kudum sangi ba sige Max asaw kami may haudna kari pambay daw sige haydna pairaki loksing hal mamay tangdig mahakna pambay yamatirak na karong asibu mahakna lawnam tawdna laksi lagi haydna ngay para prapchan silak laga karong asibu maki mayang lenadna suram laga mayum may kay tam na sensin kri aduga mahakna sensin libasi kulay siyang asidagi mahang na puthorak libasiri yeng bada asuki matik pazeraba tang sanga makak 당상 asibu makoy kulla sibu kolibi lairimi mahakmaki sahigi pizol hong matamda 당상 asi pangan man amuk lahawban aduga anawba 당상 ama lairimi gi mafamda katsadno kumongi oina haraw sangsen tamjaban 당상 adu pairgi sentroi langtrik lang hek yeng madiri tayang ba 당상 karong karisu nasungdi lairiba kunjamiya madunadi tawhaide adumna tawgono haidna ngangnari mahaki sumang matol amai batole ni mitam lairiba tu manak adwai dilekga inkol mayai de laiba karong gi masatamna lakna langpani lairim gi langlaba thangsangado karong sumit na kopada langlak iba thangsanga sibo pharage haibigi matagum mak khongpham siemlaga thangsangado makul aduna oki hek tawga langlak iba thangsangado maki yet thangbugi mapambo maduda udayan bugum uray akbugum zap yektamak yalak ye thangbugi mapambo tangkhai muki sang thangsang duni yan chilaga yongduna laikri madu obada mayam adu sumak panalo karong saina kholaduna laimai ring yak tangdi tarang satna tharo mar oli pangan man makhwang me laga ngasirina aige kulaya sigi maya siba tara nang na lauthidno aibu maiti ba pina ba hona ba yaraga aina karigi di yaro naigi mapu oiri ba mai batole nanai na khangje da badagi langja kibo pum namak sandio na ki mitam masibo aini inkhola sige mayai da amuk hangsin jaragi haigna tolen gi mitam madu makna makul ani sangna thangkat na bagi tamak tokne mata masida ng saya na sara basida nonglik akup pagaya phui na suba hori adu mahaki masasi mapangal pum namak sungdu na puthor labasu tolen gi mitam madu mahak masana thangkat pangamdre karong ado saina khang na mahak ado maya krak siglaga lai mamai thangde di mahak ado khabo kai lango langdai olak lai aduga mahaki mapa momaduda yan chinuna lai ba thang ado shat laga makna lakna lang hirami nongpok mai ke somda thang ado sumna sumak pai khraga lairim bidugi sangle lairi bidugi mamang mapa sapchana laimai ri yung laga lai kunjamiya madusu hausi oiriba mo watosibu karino haipam khangdre makhoi miya madu amaga konchinnaraga thak niknaraga lai aki pakat pagal loina nipi angang singadudi urau thrau na kapyaw tauriba oiriba mo matawdu obda karong adu kaboga yelangolang dai laura banina maki masasida seina kolga amata lai khidri tapna ye thangbagi mapang mo ngon soro singlaga manak tam na sangsilak lami pangan madu su manay masel mayamadu kogsilaga tolen imitam madu thangkat na bahay dan hotnari ado masi pawaleng mangamkiri oy bong mata tauri basibu kam daw gudri bano hayin kal karong na falang na songsilak pangan madu laymay dikit law na namsilaga thamkari mapamo madu di ikheng angang musi oro ta pangan magi masyadal lublari karong taibang miyoy bagi saktam ontoragli aduga maghiya chiklaga pangan ba
ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯤꯇꯩ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯒ ꯄꯪꯈꯛꯅꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯦꯠꯁꯤꯟ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯗ꯭ꯔꯤ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ 6 ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯀꯛꯂꯤ. ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ, ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯃꯧ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯣꯛꯊꯔꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥ ꯍꯥꯀ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯁꯔꯝ ꯃꯦꯠꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯃ ꯂꯣ ꯀꯪꯈꯨ ꯍꯨꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯤ 6 ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯤ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯄꯥꯔꯥꯃ ꯇꯝꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔ ꯊꯧꯁꯥꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯥꯄꯜꯁꯨ ꯀꯥꯖꯔꯔꯣꯏ. ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯈꯦꯡ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯖꯒꯤ. ꯀꯥꯔꯣꯡ, ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏ. ꯀꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯖꯈ꯭ꯔꯣ. ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯒꯅꯣ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯥꯡꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯨꯡꯇꯥꯛ ꯇꯥꯏ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ. ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ, ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝꯊꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯔꯧ ꯄꯛꯂꯧꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯃꯔꯣꯝ ꯊꯝꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ 6 ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ, ꯐꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ, ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯣꯝ ꯊꯝꯅꯔꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯖꯕꯒꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ. ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯉꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯖꯒꯦ. ꯀꯥꯔꯣꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯍꯀꯥꯎ ꯄꯔꯩ ꯁꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ 6 ꯁꯨꯕꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯣꯠ ꯃꯔꯤꯟꯁꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯨꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ.
Nungsi sana na layminarasi. Ay na isa no pigi mapamda wasak lamba wasak adu kahaya na magdamagta. Mahak nangonda ay na sinasaragani. Masiman hang iyabag iroy na mafamasidagi. Sum na turen baladong masalaga. Tari ba kungang. Hidak amay hoy ni layri ba kungang adudagi. Loipot haw sulepir. Loipot lopiragan. Kulado maning makatam na palandiyo. Na kinapanggal na ngaksiyado na. Kulado waso. Kuling paling ba amo uhenbiyo. Kulado gi awawa pop naman. Kokhan gani hay na ay na sariwas sa kraban. Pangan ba doon na? Ni Peter ko doon nung siniyeng na. Mapira siya na makata na asyum na karong imakungkoan hayraglami. Puksiyal saura ba? Kulgi kulak pa sa oy biram liba. Ama iba karong. Ay ibang ngakpiyo. Ay gilay mahuri ba punsi mati kasimadi. Ay gilay sari ba taloy taro asidagi henjaroy ki. Makata na ay. Taloy tuin tamba pamsadri. Lanjadrabi tanaw binasano piyado po. Ay ipap sila ba punsiya sinalawsin jaba pamsadri. Maki aning ba apam ba dumag ay natungan jabang amloy daw rin. Masimaring akpiyo. Aduga turen bangi kul. Hidak amoy hoy kulado mo. Ngasidagi ay nang akpi siyembido na tamlagan. Ay isilin ang mag ay kunja mo kumkalagan. Kanagi sumakapol laro, loy potsu ay na kaidaw nung galauraroy. Aduga, ay na hay basi matang di puksel saura ba mga iba karong nang nangakpigan. Ay, taloy tuin tamba pamsadri, paptanat siya larabapon siya sila. Maralay siya drabi ni pimasado po, ay nalawsin siya pa pamsadri. Karong matawakal ni haptang muntakal. Aduga, pay. Pangan ba? Nang giwahay ato na haroy baso oy rabanina. Ay, madumadi hay kraroy ki. Nang gikulasi, ing nasik na, ying na tingkang lay na panja hauro. Ay, so yung may kay pangkragi. Ay, sum na hayram laga karong ba, tonggal tam na tokri. Lay pong kulasi ba koliri, lay rimigi sangle na domda. Maruluk na, kurukudak lay maayrakun na, kurumlam laga. Anegeng amdabida, lay pong kulasi tadok to na sakri. Pangan bagi, napal pum na makarong na suyay tabiramli. Adubo pangan bagi pun sida, para tambibo oy na tuklado na. Tukriba, oy kriba, taloy taruk subisi kriba dugi. Pum na marom tamnadana, sing na iyenga galehaw, karong na sakriba may gaidaw. Matam di hausin kiba na, numitigi, ayuki matam hausin kri. Saksa toklaba matung. Asyom na tamyatil koldri. Amay ba tolay na do? Makoy ingkol sangbal na do. Siyamjin sajin na nalay. Makoy imunong imiyoy atay di. Iyom digi mapal tok na banati. Ado ba tolay na siri. Iyom digi mapal tok laga. Sambal ay pal sa iba singado siyam. Kontong say ka daw mahang na sintok. Lucy ado di pakat pa na loya. Tolay na asyom yang magpada. Kanagong ba ama? Lambi lamjaw tuta hangka landa lap na salibo daw. Ado maktawoy ruday. Tonggal wang mafawal lantok lagi yengri. Mata masida imong asfom dagi. Losi na iyak lauki bagi makola makaktagi. Tolay su para presensil. Uri. Masani pa laingam mado. Making makong ado. Chaw na pum laga. Layram diba ngasigi na mitsida. Asi kakta sunat na masani pa maniya su wakal tada na lektar galay. Tolay na prap jang silaga masani pa manibo hana wakal tada balak na. Ado masani pa langam gi makong pom liba amadi masama kong su iba singa na pasina laying biram. Tolay masani pa langam. Ipagi bang langam kam daw na koyre tokri ba sibo. Ipa di kari hay gada bano haifang kangkay. Kaya mo yam na matik may ay ilay gabasan. Paitiya sibo. Laingam kumdi tuminalay. Lucia do sumangay. Laingam mamadi maniya sina hana haktihig na roban. Mapanggal mataw na lay riba makoy na. Sang mangam di hay riba sinatakpay. Paiti na unkri lang olang guys. Asuki matik tam tiri hay. Tolin masamag na su. Paitiya si karamamim.
ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯊꯪ ꯈꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯄꯥꯏꯇꯦꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯁꯪꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜꯗ ꯍꯟꯖꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯁꯦꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯏ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ. ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯇꯦꯅꯤ ꯈꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯜꯂꯝꯂꯦꯗꯅ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯦ. ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯂꯒꯅꯤ. ꯂꯨꯁꯤ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨꯁꯤ. ꯃꯁꯤꯃ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯀꯣꯛ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯨꯛꯀ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯞꯅ ꯆꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯎ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯐꯊꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯁꯪꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯦ, ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠꯆꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯧ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯏꯁꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯤ. ꯃꯅꯤ, ꯄꯥꯕ, ꯅꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤ. ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯡꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯄ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯒꯦ ꯄꯥꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥꯃ꯭ꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ.
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯄꯥꯕ? ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤ, ꯏꯄꯥꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗ ꯇꯥꯡꯖꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯔꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯅꯨꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯁꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯁꯪꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯎ. ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯂꯥꯟꯉꯝꯕꯤꯅ, ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯍꯧꯗꯦ. ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅꯇ ꯍꯣꯠꯅꯩꯗꯨꯅꯇ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯍꯧꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯅꯃꯧꯅꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ. ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯥꯟꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯗꯥꯔꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯂꯤꯡ ꯄꯥꯂꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯖꯧꯀꯣ. ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ. ꯂꯥꯎ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯔꯥꯖ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯤꯡꯖꯪ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯤꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯍꯊꯥꯡ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯣ ꯍꯣꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯣꯔꯔꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯍꯣꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯃꯅꯤꯗ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯃꯝꯂꯕ, ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ. ꯃꯅꯤ ꯇꯊꯛ ꯇꯊꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ, ꯄꯥꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ, ꯃꯁꯤ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ? ꯇꯣꯂꯦꯅ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ. ꯏꯄꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯤꯔꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯂꯥꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤꯅ. ꯄꯥꯕ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕ? ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯛꯅ ꯂꯧꯖꯩꯗꯣ. ꯈꯣꯡꯅ ꯈꯨꯠꯅ ꯊꯦꯡ ꯐꯗꯦ, ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯐꯗꯦ. ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯅ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯅꯤ, ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯌꯦꯞꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎ.
아시 하이가 아마이바 도레나 브라자 마체 칭냥기 랑라바 이바도 황마기 마예 오이나 합가가 라이바도 굿파이시나 파이가 마니기 마타박 마야이 sab잖아 그 라우나 남신 후닥 아두다 다이방 미워이 사동어도 파우실가 짭잖아 쌍크리 마니 마타와도 풍깔라가 lokang kukui tole na manigi mareng balado kupag na hulog pokpok tharaga ipagi mani kari su tauroy ni kaya ning teaser ba ibaro mahaki kudam masi na sada loy na kibadi nang hinasasi hena kusukume lang thorakbu sawong sabana si ning teaser abagum tauri manina baba nasai sada loy na ramba isagi indri ayona hetchalamba punnamak parido miulgi kongsielsu hanagum na sangsatalay baba nasai bo haraw may tungpo na maniyedo ngaksanay tolena ipagi bungo mani ha shalo asado iren janang hekpo thajarur chalo amay ba tolena tungpo na namakut pullaga masani pa manina kufet kafet yang haraw na thokribato childa sumna solawi aigine haibada matwai kubakta fawu thadokna lakibani ko manin haksi nangi amakta napasaglaba aina ngasi phaw masak thokpa potsak amata khudol oina tammangamtri ngasi napai na piribasina isa na haki mamal nairabo khudol oiseroko asumna tolensu mathamoyeduda apin ba madi phauram miku pasida